Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Bang Jantuk. Kali ini Jantuk nyasar di Cipulir. Pengen ketemu sahabat saya udah lama nih, dari zaman nol sampai zaman ada isinya. Dulu kita sama-sama hidup di dua, apa namanya, soal kesenian budaya Betawi. Iya. Kan gitu, Bang Ud, ya. Betul. Namanya Uud. Tapi orang manggilnya lebih suka, lebih ngetrennya namanya si Jegon. Itu nama samaran. Nama samaran, iya. Nah, ini cuman sebelum saya panjang lebar, saya mau ngomongin tentang budaya, tentang seniman yang sekarang udah kebangetan kadaluarsa kita mah. Betul. Jadi saya mau nanya dulu nih sama Bang Uud. Nanya apa? Ya, emang ngapa lagi cakep-cakep nama Uud dipanggil Jegon? Mula-mulanya ngapa nih? Dulu waktu gua lagi main, main waktu itu di kolong meja. Begituan waktu ini, di bangun, Pada bangun. Iya, pas bangun, jedot gitu. Jadi kejedot, jadi Maksudnya kejedot. Iya, god gitu. Jadi akhirnya orang manggil Si Jegon. Jegon gitu. Gara-garanya kejedot gitu. Iya. Jadi kejedot. Nah, baba gua dulunya dipanggilnya Gojek. Ah? Bukan Gojek. Iya. Iya, Gojek apa ya dulu ya bapak gua dipanggil ya? Taruh deh sama dah. Iya. Iya, Makanya hampir sama. Hampir sama. Iya. Ah. Cuman ini Nama poyokan dulu. Iya, nama ya kan istilah orang Betawi makan dulu ada yang namanya Ada, Udin. iya. Udin aja asal dia kerja jadi tukang jahit, udah Udin Taylor. Udin Taylor. Iya, jalannya rada-rada pinggir mana? Di mana? Udin Udin Pecet. Ada yang matanya sipit namanya Udin Cina. Iya. Orang kita Kan mah bisa banget bikin bisa poyokan. banget, Iya. iya. Nah, Aduh. itu soal nama nih di Iya. Betawi nih. Nah, Bang Uud kira-kira terjun nih di dunia apa namanya, budaya, katakanlah oh iya. jadi seniman dari mulai kapan? Apa dari masih sekolah SD? Apa emang udah dewasa gitu? Kalau dulu mah waktu masih zaman SMP. Oh, SMP. Zaman SMP kan kalau ada orang apa perpisahan Oh, sekolah apa ngisi acara. estaman apa namanya? Iya. Ya, ingat nggak Estaman? Estaman. Iya. Iya, terima rapot. Iya, kan ada panggung tuh. Panggung. Nah, gua kadang-kadang ngisi. Hmm. Termasuk temen gua juga tuh namanya Bulo. Pernah juga. Dulu. Bulo orangnya gendut. Iya. Bapaknya namanya Pak Karim. Nah, Oh. dulu sama gua juga sekolahnya. Iya, Ngisi iya. acara, ngisi acara. Ah. Nah, udah dari SMP jadi ke bawah. Jadi ada hawa seniman di situ. Mula-mula itu Mulanya. terus menanjak sampai ke urusan ari ke ari ke ari ke ari, ada orang-orang yang memang berkecimpung di dunia itu bikin gabung dah. Gabung. Nah, pertama sekali saya mau tanya nih sama Bang Uud. Apa tuh? Nama grup Bang Uud dulu pertama kan pasti ada nama grup dulu yang Bang Uud ikutin nih. Apa namanya grupnya? Apa grupnya itu Antawali? Apa grupnya itu Warawiri? Kalau Ya. dulu Ah. saya nggak ikut grup, dulu ada tahun berapa ya waktu saya udah keluar sih. Dari tahun 80-an kali ya, Ah. 82 kali. Iya. Ada yang namanya Icang. Orang mana tuh ya? Icang dulu, Icang, dulu. Orangnya rada bersih. Orang mana ya? Dari Petukangan sono lagi Kreok. Tanah sono. 100, tanah 100. Nah, tanah 100. Iya. Nah, dia kan dulu pernah ada bikin, pernah punya grup namanya apa ya, gue lupa dulu ya. Nah, pernah gue ikut latihan di sono, diajak latihan sama Bulo, sama Nasir. Pernah juga. Iya. Ayo latihan sono, dia mau mentas. Gua latihan di sono. Sama grup dia. Iya, sama grup dia tuh namanya dulu. Ah, gue lupa namanya. Oh. Teater Konde apa namanya? Teater Kode. Kode. Ah, Kode. iya itu dia teater Iya, kode. kode. Iya, gua ngikut tuh. Gua dulu ngikut baru ya namanya orang baru ya. Eh. Dulu kalau yang namanya teater bukan identik sama modern. Iya iya, gua Drama-drama modern begitu. Iya, gua nggak ngerti. Pokoknya gua mah ngikutin aja. Ngikutin aja. Iya, Zaman lu itu suruh mah. main ini lu jadi lenong. Iya. Ntar lu masuk mata lu melotot megang golok. Gua bacok lu. Lu ngomong begitu aja gitu orang. Ngomong udah pada suruh melotot. Iya. Kan lu kata melotot aja udah melotot. Nah makanya ya kata dia. Bisa aja lu. Iya. Ah, dari situ jalan itu terus. Jalan terus. Nah, sebelum lu sampai ke Jawa nih, kira-kira dulu kan pertama lu mau main kayak gitu ditonton orang. Iya. Ya kan? Udah pastinya gitu. Pasti. Lu domelin nggak sama orang tua lu? Nah itulah makanya orang tua mah dari dulu sebetulnya kagak tahu apa-apa. Ah. Gua orang dulu kan orang tua gua cuma tinggal sebelah. Cuma perempuan doang. Oh. Ya, bukan sebelah begitu bukan. Ibu ayah. Iya. Iya, jadi dia mah nggak tahu apa-apa anaknya mau jadi apa kek, mau Iya, jadi apa yang kek. penting jalannya jalan bener ya. Iya, tapi dia demen juga kalau daripada kumpul di rumah. Iya. Iya. Sama Adik-adik gua, empok gua demen juga. Iya. Kalau lagi pada kumpul di rumah tuh teman-teman gua pada latihan di rumah apa. Oh, pernah juga di rumah tuh buat latihan ya? Iya, latihan juga, pada ketawa apa gitu. Nah, kan zaman sekarang nih udah beda banget Bang Ud nih yang namanya sanggar-sanggar Betawi, terutama di daerah wilayah kita Iya, benar. lama ya. Itu kan kayaknya hampir kagak ada udah nih. Susah dah kita Susah. nemuin grup yang namanya urusannya Betawi gitu. Iya, susah. Apalagi lenong. Iya, benar. Ya kan? Apalagi lenong. Kalau zaman dulu kan banyak, terus anak-anaknya juga pada siap mau gitu. Nah, kalau menurut Bang Ud perbedaannya anak dulu sama anak sekarang masalah kesenian Betawi gimana? Kalau anak zaman dulu sama zaman sekarang. Iya. Dulu kan Iya, yang Bang Ud dulu gitu. Ya, oh, kalau zaman dulu kan belum ada hiburan, sifatnya kayak HP. Kan kita belum ada dulu. Punya, Iya. ada, iya. Nah, kalau sekarang udah HP. Nah, itu biang keladinya tuh HP. Gua kadang-kadang gua mau banting HP anak gua sayang. Iya, orang belum lunas. Nah, iya, gua kagak banting. Gua banget. Iya, lah kadang-kadang dia lagi main, kita panggil, iya, Nengok kita kagak. Kagak. Yang ada di HP aja. Iya. Iya. Iya ntar dulu. Lah dulu mah kita sama orang tua, begitu dipanggil, kita udah takut banget. Bukan main. Kita pasti lagi buru-buru. Udah lagi pergi mana kita jalan. Iya. Lah kadang mah ntar dulu. Iya, tanggung. Udah kenek banget kita. Iya. Kadang-kadang, aduh, itu yang bikin Yang bikin rusak. Nah, Tapi kan juga kita nggak bisa juga ngilangin soal gitu karena kepentingan zaman zaman itu kan berubah. Iya. Sekarang orang kalau kagak punya kayak gitu, kita mau komunikasi susah sama orang. Bener Contoh, sih. mama kata nih, saya mau ke rumah Bang Uut nih. Iya. Tapi karena ada alat itu kan Masih, oh iya, Halo. gua ada nih. Ayo ada di rumah, ada ya gua kemari. Tapi kalau kagak ada kayak gitu kan gua datang kemari kalau kagak ada. Iya bener. Iya kan? Jadi sebenarnya kalau masalah masalah alat mah sebenarnya tergantung kita makainya. Iya betul. Iya kan? Kalau makainya kita di jalan yang bener mah ya banyak manfaatnya. Tapi mah begini, Nah. setelah gua selidiki, wah saudara gua ke, tetangga gua ke, Iya. teman gua ke, kalau gua tanya anaknya sama gitu, Iya, sama, Sama. kata gitu. Iya, sama Emang ini emang. gara-garanya aja kata gitu. Lah kita mau bilang apa? Coba Iya. itu. Emang udah kebanyakan Ya, alatan gitu. iya. Nah, balik lagi nih ke persoalan yang namanya seni budaya Betawi. Iya. Perasaan kayaknya dulu Bang Ud juga pernah ikut lomba-lomba kan? Wah, iya dulu. Nah, beberapa kali event-event Pernah. perlombaan kan juga dapat juara. Pernah. Ya kan? Iya. Kalau pas lagi juara gimana rasanya? Waduh, kalau lagi juara kayaknya merasanya, wah, gua bisa juga ya. Senang banget Main, ya. iya, gua Tapi kayaknya. kalau lagi kata kita katakanlah kan enggak semua kita bisa raih kesuksesan ya kan. Pas lembangan mamanya kita kagak juara nih. Itu di antara temen ada yang mungkin males, mungkin ngedrop terus mungkin kagak mau lagi latihan, apa mungkin semangat mau latihannya? Ya zaman dulu nih. Iya, zaman dulu, Zaman zaman dulu. dulu ya, yang namanya itu kagak ada males-malesan, nggak ada. Kalah menang tetap tetap, latihan mah terus latihan mah semangat ya. tetap ada, ayo latihan, ayo. Oh, latihan anak-anak? Hah? Kalau anak sekarang Ya, anak sekarang mah susah ya. Gitu. Susah dah gua Susah udah, ya usah ngomongnya dah. Dulu kalau gua mah dulu kalau ikut-ikut lomba dulu mah udah semangat aja gitu. Iya. Menang mau kalah nomor Iya, 7 dah. Nomor berapa kayak yang penting Iya. kita bisa Lawan dulu. tampil, Iya. bisa ini. Kira-kira kita di dalam acting sampai nggak ke situ? Nah. Begitu. Kalau Nah. semua kagak sampai, ya berarti Ya, kita harus belajar. Belajar. Biasanya nih Bang Uut sendiri kalau meranin kebiasaan di Lenong jadi tokoh apa? Di situ saya jadi orang kaya biasanya. Lu jadi orang kaya. Iya, cocok. Cocok. Nah, namanya juga Betawi. Lah, iya. Iya, namanya juga Betawi. Biar mukanya melengsel juga ya, kantongnya tebal, Iya. pokoknya kaya, Iya. punya bini cakep. Biasanya nih Nah. punya anak perempuan dah. Oh, jadi kalau Bang Uut kalau meranin di Lenong tuh jadi tuh apa sodakan. Ya, juragan. Juragan. Juragan dah. Jadi juragan. Punya bini cakep. Cakep, anak Punya perempuan anak. biasanya cakep. Oh. Iya, main dah. Punya cowok, orang susah. Lah kan kita kesel. Lah orang anak gua cakep lo orang susah, Susah. mau mendemenin. Lah kan jadi panjang tuh urusannya. Oh, ibarat kata duren ketemu sama sawo. Nah, iya. Jadi konfliknya banyak nah, begitu. itu. Iya, Padahal iya, ceritanya cuma sedikit, cuman kita Bisa kembangin. Nah, kalau di dalam suatu bermain lenong nih, Bang Uud itu ada ngapalin sebuah cerita yang disebut naskah, apa emang keluar sendiri improvisasi gitu? Nah, itulah kadang-kadang orang Modern sama orang itu susah. Kalau yang namanya di itu kan improvisasi. Di lenong. Iya, jadi secara langsung tek Keluar kita aja udah sendiri. Berebet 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 gitu. Karena udah kebiasaannya. Iya, udah kebiasaan. Oh, gitu jadi ya. Tanpa teks. Gitu. Tapi dari sekarang nih, Bang Uun masih aktif nggak di dunia itu? Sebetulnya masih aktif, pengen banget tuh dari dulu pengen, misalnya kita kan udah lama banget nih kagak mentas. Apa masih bisa apa kagak, apa masih sanggup. Pengen gitu orang-orang kayak kita yang dulu-dulu tuh bikin panggung di mana kita pentas, ayo. Jadi bagaimana nih kita, apa masih diterima nggak di masyarakat? Pengennya gue begitu. Kira-kira kayak reunian. Nah, reunian di mana? Orang-orangnya dulu nih kayak teman-teman Bang Uun yang dulu yang seumuran dulu masih ada emang? Masih. Masih komplit. Masih. Itu belum ada mencoba temen Bang dari Bang Uud atau teman-teman Bang Uud ada obrolan yuk kita kumpulin gitu. Ada kumpul ngomong-ngomong gitu mah ada, orang pernah kumpul sekali, besoknya udah hilang lagi. Pernah kumpul-kumpul. Ada juga ya, tapi Ada. nggak berlanjut gitu. Kagak. Nah, terus ada lanjutannya. Kira-kira kayak Bang Uud ini kalau mama itu orang pada kumpul-kumpul akhirnya bikin lagi sesuatu yang Bang Uud pernah kerjain gimana? Itu pengen. Bisa ketemu itu Bisa. sama temen-temen jauh-jauh nggak? Ya, kan sekarang makan ada itu. Oh, gampang kita tinggal bilangin ya. cetet-cetet. Oh iya, cetet-cetet jam sekian kumpul. Lah kan kalau dia punya makan pada datang yang namanya yang iniin kita. Iya, Pasti. iya. Gitu. Oh gitu ya. Iya. Ya, jadi intinya mau Bang Uud sampai kapan aja yang namanya seni mah masih ngalir Wah, aja ya. Sih, masih. Nah, pokoknya yang namanya seni sampai ini mah nggak bakalan hilang. Masih aja demen ya. Masih demen lah. Ayo kapan kita? Oh gitu. Iya. Ya udah kalau gitu nanti kasih saya alamatnya ke rumah teman Bang Uud. Insya Allah kalau saya ada waktu, TV Jantuk nanti akan ketok pintu temennya Bang Uud. Insya Allah kita akan ketemuin. Gimana nih Bang Uud? Oh iya, dulu kan pernah Ican juga mau. Ayo kita ini sampai sekarang. Kagak ada terusannya. Kagak ada terusannya lagi. Udah pada kumpul. Ya udah dah. Ya. Kalau gitu saya terima kasih banget Bang Uud. Ya. Bang Uud masih bisa nemenin saya ngobrol. Iya. Ya semoga semua apa yang diinginin Bang Uud akan terlaksana nih. Iya. Salah satunya yang kepengen tadi Bang Uud bilang, orang-orang seumuran Bang Uud yang dulu-dulu bisa ketemu lagi, kumpul lagi, ya. Kumpul lagi. Nah, saya rasa saya sampai di sini dulu obrolan saya sama Bang Uud. Insya Allah kalau saya ketemu sama teman-teman Bang Uud, saya akan omongin kemauan Bang Uud. Nah, ini ngomong-ngomong ngobrol doang ini. Iya, Kita. biarin, nggak apa-apa. Ya, mungkin saya bilang kan yang penting kita ngobrolnya dulu. Iya, minum dulu apa? Urusan minuman ntar dah. Ya kagak enak gua ini dari tadi ngobrol mulu. Iya kalau kayak emang kagak Ya. enak ya bikin kopi, ya kan? Jangan lupa subscribe. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.